JJM alang kejunlong ahok kave ajok rat thurpak pen aning kethi chepaklang. Kedamtang Chiti niphai 29, 2023 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo along sorkar pen rat aphan JJM pen kepanongpi alang kejunlongledet ajok Rongphli arat thurpak si aning kethi chepaklang pusi Karbi Anglong News asai hem along birta nangpale. Lasonsi Kohora along PHE department JJ mate Jal Jeevan Mission alang rat aphan aning patheklong pen kejun alang aphan filter tanki pangni pilo. Bonseta filter tanki pen kipi alang arnisi tame ahokpet pen kejunlong ave. Lapuson mesen pen lang kejundunlong kave-idet lake lang kepang pen adim mate tanki along ke langdamrai abang kave apot pusi nangthandun. Lapen ahokpet pen adai kedo ke PHE department achokomar SA Atum Das pusi rong asor nangthan pachinidun. News Desk Report, Time News, Diphu. Ni September tarik 9, nanglitum aphan kepathek lahelo, je la JJM scheme pen nelitum aphan labangso government pen hubida nangpi labangso alang. Te bonseta jo non la filter tanki along seta lang imu ta nanglele. Lasi nelitum rat atum ke sung-ikpiklo. Cheklon throk an, cheklon throk puralo, nelitum lang jun move. Non nelitum kesung apotsi non la nanglitum aphan media atum aphan nangkechopha ke lahenlo. Mane nanglitum labangso alam pachetak ra government pen kopima non amat action nang-enji seta ba labangso alang la Rongphli arat aso aphan lang pajunlongdapji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen dolang lasonsi dak akechokche do, officer atum ta chevangve, ladak in charge inut Bengali amonit do Das pu amen chini ke nelitum party bomlo, te bonseta alanglitum chevangve. Lasi pini nanglitum aphan media atum aphan nangchoningri ban kepha te lahenlo. La otirikto non hun prapjin pen labangso alang kadokave la Rongphli arat atum aphan lang kipi paprapjin pen kelongji aphan. Te labangso JJM alang nanglitum la rong ko-an puri dolo? Estimate ateng ke, survey ateng ke Rongphli, Bakhring lo, Chandra Singh, Hemai Lekthe, Phumen Ingti. Tangte labangso alang along ladak la nanglitum junlongle chiklo throk an dolo. Tangte nanglitum la committee atum aphan kopine lason kachethan kajonai dolo ma? Nelitum pini arni ansi pini September tarik 9 ansi labangso committee, lang a-committee do pu kachinilang. Committee keseng, sengtanglo pu public health asor ta nelitum aphan nangthanthe pen nelitum rong aso aphan nelitum charlongle, arlongle. Pini nelitum labangso nanglitum aphan nangpha arnisi o committee dolo. Committee seng-etlo pu pini ansi neli karju-iklo, nelitum karjulo. Lasi pini laso karjulongle kachinine apotsi no nelitum la rat atum thurpaksi nanglitum aphan pha-iklo. Te pini nanglitum la karjulong ateng, te la committee along amaiphu lo la secretary president nanglitum pachini thekji ma non? Oh, te neli abang chininedetlo. Neli ahin abang ke secretary president pini si alam neli arjulong chotlang. Lasi komatong secretary lone komatong president ne nelitum non ta chinilang. Si non nelitum ningve apor halo alam alam nelitum chingvaisi nelitum president secretary aphan nelitum arjupo. Te nanglitum la long, mane Longphli arat pen nanglitum non laso alang kejunlongledet aphuthak nanglitum sodak pen kopilo kepudun kangtung abang ke? Sorkar aphan ba la kekimvek atum aphan abang? Department atum aphan abang. Judi laso ateng li pulote, labangso a pipeline, labangso a filter alang, labangso a tanki gutei rat athurpaksi phangve apo, nelitum abang ke. Piso po pipe angsi biroi gu pulo. Alang avi, alang junlongle te nelitum kopulo kelang dingpo la. Nelitum ke rong kado la chelang chelang po, nelitum ke la pipe man pri-et po, nelitum ke theng-et po, phang-et po. Pu ini so aphan ke monit ke kebi kechokche mati. Akam klem mate nanglitum akam humpuno nangpatang pemenon. Di, non ke sob adha angse jo. Lasi nelitum lang kejunlongledet athe ke lahenlo. Lasi nelitum ke laso ateng li pulote, la pini pen abang bong jongsi nelitum aphan government ahin pen akerap thang avi pu nelitum a pipe an akam keklem ke tang-etlo pu lahe. Seta nelitum alang abang ke junlongledetlo non abang ke. Seta tang humpurno lone tang pameme lone, tang pame lone, labang ke nelitum ke chininedetlo. Keklem atum alanglitum si chinipo, kopi kosonsi keklem nangji, konat pen kosonsi connection nangji ne, lahai ke nelitum ke chininedetlo.